RVA Tedim Chin Service pan Zomi Tedim pau tawh kingai thei ta hi. Tuni Lungdamna Lai Siangtho ngai ni. Lungdamna Lai Siangtho, Johan a lian 16, a neu 5 pan 11 ciang. Tu-in ahih leh kei hong sawlpa kiangah ka paita ding hi. Ahi hangin koi lai-ah pai ding na hi hiam ci-in note lakah khat beek in nong dong kei uh hi. Keimah in hih thute note kiangah kong gen manin na lungsim uh a dah hi. Ken a man takpi kong gen in ah, kei ka paikhiat leh note phattuam nading ahi hi. Bang hang hiam cih leh kei ka paikhiat kei leh Palai in note kiangah hong pai lo ding hi. Ahi hangin ka paikhiat leh note kiangah amah kong sawl ding hi. Amah hong pai ciangin hih leitung kiangah mawhna, dikna le thukhenna thute teltakin a pulak ding hi. Mawhna thu i cih ciangin amaute in kei hong up lohna uh ahi hi. Dikna thu i cih ciangin Pa kiangah kei ka pai ding a, note in kei nong muh nawn loh nading uh ahi hi. Thukhenna thu i cih ciangin hih leitung ukpa in thukhenna a thuak khitna thu ahi hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen. Tu-in ah Pasian thu tangkona ngai ni. RVA a ngai Khristu sungah kong it unau sanggamte, tuni lungdamna Pasian kammal i lungngaih dingin ah John a lian 16, a neu 5 pan 11 ciang ahi. Tuni Topa Jesu in ah kei a hong sawlpa kiang ka pai ding hi. Ahi hangin koi lai-ah pai ding na hi hiam ci-in note lakah khat beek in nong dong kei uh hi. Keimah in hih thute note kiangah kong gen manin na lungsim uh a dah hi, ci-in ah Topa Jesu in a nungzuipite kiangah a gen hi. Palai hong sawl thei nadingin ah Topa Jesu in ah Pa Pasian kiangah, Pa kiangah a pai ding kisapna thu a nungzuipite kiangah tuni a pulak hi. Hih tengah tuni a lunglut huai thu in ah Topa Jesu in ah Pa kiangah a pai nading thu a gen tak ciangin ah a nungzuipite a dah mahmah uh hi. Bang hangin ah a nungzuipite dah uh hiam cih leh Topa Jesu tawh amau om thei nawn lo ding, Topa Jesu tawh an ne thei khawm nawn lo ding, a nungzui thei nawn lo ding ci-in ah a dah mahmah uh hi. Ahi hangin ah amaute Topa Jesu tawh a omkhawm dan in ah, leitunga Topa Jesu tawh a omkhawm dan hi nawn lo in ah, Palai hong sawl tak ciangin ah a lungsim uh kikhel ding, Kha Siangtho thupha hong sang in ah amaute nidanga dan hi nawn lo in ah a thak in ah nuntakna a ngah ding uh tua pen tel lo ahih manin ah Topa Jesu Pa kiangah kei paita ding a cih tak ciangin ah dahna tawh a om uh hi. Tua mah bangin ah eite zong Pasian in ah ei lungsim kikhel nadingin ah nisima hong sam den hi, hong zawn den hi. Khat veivei tak ciangin ah nisima i nuntakna tawh kibang lo in ah hong zawn thei hi. Nisima i kikholhpihte tawh kikholhpih thei nawn lo ding dan, ahih kei leh nisima i omna munah om nawn lo, a dangah om ta, nisima i sepnate sem nawn lo in ah a dang i sep nadingin ah khat veivei ciang Pasian in hong sam thei hi. A thak sem ding ci-in ah nasepna hi ta leh zong, nuntakna hi ta leh zong a thak hih ding ci-in ah Pasian in hong sam thei hi. Tua i ngaihsun tak ciangin ah i nuntakna ahi zongin ah en a lauhuai a ngaihsun thei a, dahna ci-in ah ei a dingin ah dahna hong piang thei hi. Tuate i tel nadingin ah Pasian kammal ngaihsun suak lehang, Topa Jesu a sih ma in ah a nungzuipite a diakdiakin ah a nungzuipi 12te kiangah, Pa kiangah ka pai ding hi. Kei note tawh nidanga i kikholh mah banga kei kikhawl thei nawn lo ding hi ci-in ah a genna mun zong tampi tak om hi. Topa Jesu in a nungzuipite a teel dinga a deih in ah, Topa Jesu tawh a nungzuipite i kipawlna, Pa Pasian tawh nungzuipite i kipawlna, kikholhna, Kha Siangtho tawh nungzuipite i kipawlna, kikholhna pen nungzuipite i nuntakna sungah a thakin ung suakta ding hi, a thakin ung kikhelta ding hi ci-in ah Topa Jesu in deihsak hi. Tua mah bangin ah nungzuipite zong Kha Siangtho a sang khit tak ciangin ah a nuntakna uh ung kilamdang a, Topa Jesu tawh a omkhawm dan, Kha Siangtho a sang tak, Kha Siangtho a sang khit tak ciangin ah nidanga Topa Jesu tawh a omkhawm dan hi nawn lo in ah, amau le amau mah in Pasian thu tangko a, amau le amau mah in hangsan taka Topa Jesu thu tangko a, cinate damsak a, misite zong a hingkiksak uh hi. Tua ahih manin ah nungzuipite in ah Topa Jesu vantungah kah a, a Pa kiangah a paina, amaute tawh a omkhawm zawh nawn lohna pen nungzuipite in amau suplawhna a ngaihsun zaw a, lungdamna a na ngaihsun kha lo uh ahih manin a dah mahmah uh ahi hi. Nungzuipite mah bangin ah eite zong i nuntakna sungah, i nuntakna khempeuh ah kimu thei hi. Eite mihingte i nuntakna sungah i et tak ciangin ah zong nungzuipite mah bangin ah dahna, kahna zong tampi tak kimu thei a, kikhelna zong tampi tak kimu thei hi. Ei mihingte nuntakna in ah ရုပ်ရှင် i et mah bangin ah a patna pan a tawpna dong thakhat thu a a ki-en zia, a ki-en thei ziau hi lo in ah, tua mun kikal ah i nuntakna sungah kikhialna, a lamdang kikhialna tampi tak mihing nuntakna in ah ရုပ်ရှင် i et mah bangin ah a patna pan a tawpna dong a nikhat thakhat thu a a ki-en ziau thei hi lo in ah, kikhelna, a lamdang kikhelna ahi zongin ah tampi tak ahi zongin ah nuntakna sungah dahna zong tampi tak om thei ding hi. Tua in ah bangbang hi ta leh tua kikhelna pen Pasian deihna tawh kituak ding kisam hi. Pasian deihna tawh kituakna kikhelna ahih leh tua kikhelna pen lametna tawh i sang ding kisam hi. Gentehna tawh en lehang, i neu lai-a i kikhawlpihpih tangval khat, tangval siangtho sangah sa hong kah a, Topa hong suak. Hong suak tak ciangin ah en lamdang sa, hih pa Topa suak zo maw? Ka neu lai-a sabeng ka sawn saksak, bang hangin hih Topa suak zo hiam ci-in ah kikhelna, a lamdang kikhelna kimu thei hi. Tua bek tham lo in ah, hih nu hih pa mahmah a mel hoih lo pipi bang hangin zi nei hiam, pasal nei hiam? Ahih kei leh zong a mel hoih napi in ah bang hangin zi nei lo, pasal nei lo hiam? Tua bek tham lo in ah, hih nu mahmah thumang mahmah lo pen bang hangin ah sister hong suak hi hiam ci-in ah i nuntakna sungah tampi tak kikhelna kimu thei hi. Tua kikhelna in ah Pasian deihna, Pasian deihna a sepna tampi tak om hi. Khat lamah en leuleu a hang, a khat lamah en leuleu le hang, a khat lamah en leuleu le hang, i innkuan sungah i it mahmah in ung nusia, i innkuan sungah i it mahmah i nu hi kei leh i pa in hi kei leh i ute i naute khat peuhpeuh ung nusia, hi kei leh i omna, tun hih tengah kitenna, hih tengah om thei nawn lo ahih manin ah mun thakah va kiteng kikhelna, i nasep i bawlna te kikhelna in ah a pat masa a tua kikhelna kisang siam lo hi, kidah mahmah hi. Bang hang i itte, unau sanggamte ung nusia ahih manin ah kisang thei lo, kidah mahmah hi. Tua in ah Pasian deihna tawh en kik lehang, hih kikhelnate in ah a gah tampi tak hong gah hi, a gah hoih, a gah phate tampi tak hong gah hi ci-in ah kimu thei hi. Tuni Lai Siangtho tawh kituak hi leh, nungzuipite zong Topa Jesu vantung gam a kah tak ciangin, kah ding a cih tak ciangin ah, Pa kiangah pai ding a cih tak ciangin ah, kote hong nusia ta ding ci-in ah a dah mahmah uh hi. Tua ahih leh Topa Jesu Pa kiangah zawhna vantung gam a kahna in, a kahto kikna in ah, nungzuipite, ama itte, Kha Siangtho thupha sang a, Kha Siangtho tawh nungta a, kikhelna thak a neih theih nadingin ah Topa Jesu vantung gam kahto hi ci-in ah kimu thei hi. A panna in ah i sang nading hamsa thei mah ding hi. Ahi hangin ah a tawpna ciangin ah Pasian deihna hi. Topa Jesu in tuni a gen mah bangin ah, kei ka paina in ah note a dingin phatuam zaw hi a cih mah bangin ah, eite a ding Pasian in a sia, thusia bangmah hong bawlsak ngei lo hi. Eite a ding phatuamna i ngah thei zawh nadingin ah, thupiang thak hi leh zong, kikhelnate hi leh zong, ei a dingin ah Pasian i gelsa hi ci-in ah i sang siam ding kisam hi. Tua hi tak ciangin ah nisim i nuntakna in ah, i nuntakna sungah thusia tawh kituak lehang, thumanpha tawh kituak lehang, Pasian deihna hi ci-in ah, Pasian in hong gelsa ahi hi, Pasian deihna hi ci-in ah sang siam a, tua Pasian deihna hi ci-in ah i sang siam tak ciangin ah, thuhoih thumanphate Pasian in hong gelsak hi ci-in ah tuni Lai Siangtho tungtawn a tha la ciat ni. Sa mah in, i na la ding sang hawmthawhna tamzaw zel. Ken zong hanciam lai-in zani sang ka hoihzawkna, kei thalel tawh bel bangmah tantun kei ning. Kei lungmuanna hong thahatsak Khrist hangin na khempeuh ah sepzawh nang tha nei ing. I hihna mun khat peuh pan kipankhia in, thusia sang thupha telin itna mitsuan ni. Na pukhak zenzen hang launa om kei, toto kik zelin Topa hehpihna nisimin kicing hi. Ken zong hanciam lai-in zani sang ka hoihzawkna, kei thalel tawh bel bangmah tantun kei ning. thah nei ing. Khrist hangin sepzawh nang thah nei ing. Tu-in mi siangthote tangthu le amaute ii nuntakzia thute ngai ni. Tu-in ah Life of Saints cih thulu nuai-ah keimah Sia William in ah mi siangtho i cihte in thuman a diktat mite ahi uh hi cih tawh kisai in ah kikup dingin ah ka teel leuleu hi. Mi siangthote in a omna pen a om bang, a man pen a man bangin ah genin a nuntakpihte ahi uh hi. Mi khemnopna, lungsim kawi neihna, mi zuaknopna lungsimte tawh a kipelh mi, a nei lo mi le tua bang lungsimte a vom lo mite na hi uh hi. Kineihkhemna lungsimte mudah mahmah uh hi. Tua banah lungsim kawi neihnate mudahin kih mahmah uh hi, ute naute aw. Thuman cihtakna deih mahmah uh a, khialhna pen a man, a man pen a khialah piangsak loin zong kampau ngei lo uh hi. Khuamial zong pen khuavak hi zong ci ngei lo uh hi. Mihingte dikna pen thupi sa-in, tua dikna ah nuamsa-in kipak mahmah uh hi. Hoihlohna khialhnate genin mihingte itna pahtawina ngah ding sangin thumaanna a man pen a genna uh tawh mite muhdahin om ding pen teelin a deih zawte ahi uh hi. Mi siangthote in kampau hukna, thu le la genzauna, a khial kampaunate pan kidawm mahmahin tuate na tang mahmah uh hi. Gentehna in namsia pen sumkuang, keel pen sai, sakhi pen sahang cih bang danin ahi lote zuauphuakin na om lo uh hi. A man pen a man bangin genin thutang mahmah uh hi. Kiphatnopna lungsimte, kilapna mawkmawk kampaunate na zang lo uh hi. A taktakin ah kiphatna pen khemna, zuauna nam khat ahi hi cih pen a telciante ahi uh hi. A phatpa ahi zongin, a phatngahpa ahi zongin, a lungsim puakzia uh kisia thei ahihna thu a telcian mahmahte ahi uh hi. Mi siangtho John Cartesius pen 1390 kum in ah Poland gamah suak hi. Amah in thuman thutanna lamsangah ettehtak mi na hi hi. Amah in ah a vante amah mah in pua-in khelam tawh Rome khuapi ah 40 vei bang biakna pawi simin pai hi na kici hi. Khatvei amah in biakna pawi simin khe tawh a pai laitak lampi ah guta buluhte tawh kituak mawk uh hi. Tua guta buluhte in a sumbawm laksakin a dang sumpuak na nei lai hiam ci-in a dottak ciangun amah in hih sumte pen keima neih sunsun sum khempeuh ahi hi ci-in na dawng hi. Tua misuam guta buluhte in amah pen na pai nading lampi ah pai in ci-in paisan uh hi. Hih ci bangin tawlkhat a pai khit ciangin ah puan sung silh sungah suai sum lawtawlte pawlkhat a puaklam hong phawk vat hi. Tua le mi siangtho John Cartesius pen a lungsim nuam loin ah tua misuam guta buluhte kiangah a kilehkikin va pai hi. Tua misuam guta buluhte kiangah a tuntak ciangin amah in ah suai sum lawtawlte ka neih lailam ka mangngilh kha a, sum ahih leh a om nawn loh lam bek hong gen kha ka hih manin, mikhem zuauphuak kha ka hih manin ka mawhna hong maisak un ci-in ah tua misuam guta buluhte kiangah thumna hong nei hi. Tua khit tak ciangin ah suai sum lawtawlte misuam guta buluhte kiangah a neih lai a puak khempeuh pia hi. Tua misuam guta buluhte in hih zahta a thuman, a thutang mi tuampipa pen hong en ngeingai uh hi. Lamdang sa mahmah uh hi. Tua tak ciangin ah tawlkhat khit ciangin tua mite in ah tua mi siangthopa kiangah a suai sum lawtawlte le a sumbawmte tua misuam guta buluhte in pia kik uh hi kici hi. Tua ahih manin RVA Radio tongsan u le naute, mi siangthote in ngun, kham, van cihte sangin ah thuman diktatna pen manpha sa uh hi. Khat veivei a diktat bangdan le a diktat lo bangdanin ei mihingte pen kiom thei hi. A kampau dan khat bek enin mi khat i gamtat diktatna pen kikhensat thei pah lo hi. Tua mipa, tua minu i a gamtat a sepna in ah tua mipa, tua minu i diktatna ahih kei leh a diktat lohna pen hong kilangsak hi. Khatvei numei nih bus a tuan vua leh a letmat lei ding uh mangngilh kha uh hi. A nungsang takteh phawk uh a, khatnu in, "E, i letmat lei ding," ci-in ah a lawmnu kiangah a gen leh a lawmnu in ah, "Mattai tawh kinai ta ahih manin i lei kei zongin kingah le dinteh," ci-in ah gen hi. A khatnu in ah, "Diktatna in phattuamna hong piak nak leh phattuamna a om lam gen a, letmat lei hi. A lei khitteh a omna uh a tun kik tak ciangin ah letmat a lei numeinu in, 'Khai, hong gen hi lo ka hi a, diktatna a manphatna, a phattuamna hong ci-in ah, tun ken letmat ka leina 15 bek bei, letmat zuakpa in kei tungah 50 hong khiat kik hi,' ci-in ah sum khiat khelhte pia kik loin hi ci-in ah om hi. A sawt loin ah mattai a nih un hong tung a, hong tuak uh hi. A masa numeinu in kamgenna tawh diktatna a nei a bat hangin gamtatna sepna tawh mi thuman ahih lohna thu i thei hi. Tua ahih manin thuman diktatna pen gamtatna sepkhiatna tawh kithei thei-in kikhensat thei hi, ute naute. Khatvei sangnaupang khat in a siapa sun an puak pen nek simsak ahih manin ah a siapa in tua ni-in ah an ngawl hiau hi. A siapa in zong tua naupangpa pen thuhilh ning ci-in ah khensat hi. Tua sangnaupangpa pen a lawm dangte mai-ah sam in ah, "Ka ta aw, mantakin nong gen leh hong sat lo ding hing, nong khem leh lah hong sat ding," ci-in ah, "Kong dot thu pen mantakin hong dawng in," ci hi. Sangnaupangpa in zong manmanin hong gen mah ning ci-a, tua leh an na nek sim a lim hiam ci-in ah a siapa in dong hi. Naupangpa in lim kei ci hi. A lim kei leh an a vekin bei ding hiam? A lim man a a bei ahi ve, nong khem man hi ci-in ah nakpi in khatvei satsuk hi. Tua na pen mantakin hong dawng in, na an nek sim a lim hia? Lim kei a cih lai-a sat a ngah naupangpa in, nek sim pen lim mah ei sia ci-in ah dawng pah lian hi. Tua tak ciangin siapa hong heh semsem in, hiah hong pai, guktak nek sim nasep pen misiate nasep, nasep hoih lo hi napi in nang a hoihin gen ta lailai, deihtakin nihvei satsuk leuleu hi. Guktak nek sim pen lim hi, hoih hi, hoih lo hi ci-in ah sangnaupangpa in a siapa tungah dawnkikna a pia ta leh a siapa in sat limlim ding cih ngaihsutna geelna nei khin ahih manin tua sangnaupangpa in pel thei peuhmah lo hi. Naupangpa pen ahih leh an gu a, a ne simpa hi-in ah a siapa in ahih leh a thuman lo, a diktat lo pa hi lo ahi hiam, ute naute? Thuman diktat lohna pen kikhemna khat mah ahi hi. Kikhemna zong nam tampi tak a om hi. Khat veivei kikhemna pen kikhemna zong kisa lo thei hi. Zumkah hun laitak khatin manager pa nasep a buai laitakin phone hong pai hi. Zumpu in ah a lai-atnu melhoih mahmah nu kiangah, na zumpu man lo ahih manin nang na len pak o ci hi. Tua leh aman zong phone len a, siapa nang a ding hi ei ci-in ah hong awng phei hi. Zumpu in zong nangman na dawnsak lel in ci hi. Lai-at numei nun zong hi thei lo hi sia aw, na zi le na tate in nang pen hong nam nuam hi ci hi. Zumpu zong dingto tuan lo-in ah hi thei lel hi, amau hong piak kinapna namtui pen nang na sang lel inla, den ciang ka man takteh nang kiang pan kong la kik ding hi ci ziau hi. Mihingte a sungtawng thu pen a pualam panin hoihtakin kilang thei khol lo hi. Pianzia puathamte in hong khem thei hi. Gentehna in ci leng, Mate lian 23 a neu 27na sungah, suangkang tui kizut han tawh kibang na hi uh hi. Tua hante a pualam a hoih uh hangin a sungah misi guh le kihhuaina khempeuh tawh a dim hi na ci hi. Mi pawlkhatte pen a pualam en leng a diktat a thuman mahmah ding, biakna mi mahmah ding, lungsim hoih mahmah ding bang kek khat in ah na om uh a, ahi zong a lungsim tawng uh pen lungsim kawi siatna namkim tawh na kidim thei mawk uh hi. Tua ahih manin i Topa Jesu mahmah in zong Farisee-te puatham a kineihsiam dan uh le a lungsim tawng uh kawi cihtakin a kawina, siatna bulomtang a neihna uh hong musak hi. Bangbang ahi zong a gah in a kung a kitheihtheih mah bangin amaute i sepna a gah panin zong mihingte mihoih misia kikhen thei mai hi. Mate lian 7 a neu 20na sungah bang na ci hiam cih leh, tua hi a, tua mite lungsim uh a gah in na thei ding uh hi na ci hi. Tua ahih manin ute naute, eite in mi siangthote a thuman a diktatnate uh etteh in i nuntak a leh zuau gamtatna kikhemna tampi hih leitung pan hong kiamin hong bei tuam ding hi. Tua ahih manin ah mi siangtho i cihte in ah thuman a diktat mite hi cih tua zah tawh khat le khat i kihanthawn hi. Topa'n i tancian thupha piaksak ta hen. Amen. thupha namkim hong pia kim ciat ta hen. Amen.